O ba hako ko lun, lun abang ave, ha ha lun jemepik. Korpi hon riso serjang sai kangbo Rita. Rita longlelo ba menso aju. O tepo tepo, o tepo vailo pute junu dagi wala. Tepo vailo pute junu dagi kali di. Jumi sar alun ke entala. Rita longlelo ba menso aju. Mamuli kali la tu. Kala. Kopi pasi ke. Arloso baji thak tu. O tepo tepo nang joine penlo ne jangsai kangbo. Kopi apa tu la tu ke? Ajang sai si bang bu elo ni ko. Ni nasi bathar ti. Latum chan ong te. Ba menso ajo si kopine ma. Puya si ne ke matha le he. Si mathadun thabre. Hendo dak lo de tanta mathadun thabre. Ta lun jumisen di ko. Rita longlelo ba menso ajo. Kembali. Kali. Ni orde na de ho. Ne, no sabura nephan ison alam nangthan do. Ijon achai nong alo abumi ki kiding la don do ho. Changlon. Anke ijon amahar abang ke. Laso achai nong abumi ti nangklo pabon pu kai ta aphi si kedun. Ha kedom along le pu bang chedom pon thi. Klukli le klukli. Pulok si kachonghong dut nako. Puthot ani ta pini ke. So, achai nong abumi ti nangklo pabon he cholong pabon. Pupo. Laso ni ta dun le po. Klukli. Ha ni veta kedom ta ko chedom tu thip tik tik. Ijon amahar ke lapu lok kachonghong dun lok, so achai nong abumi ti chonghong dun lok kachonghong dun lok si. Chungkreng alo thang achemo vedalo. Kum si keklo lang mate ko abumi ti si dingjong ke lake keklo jo hormu kali mati di. Lasi monit atum ta hedi matha dam pame tha de. Matha dam pame tha. Achai nong abumi ti jong hele ding na kluk lelo. Laso alam hedi matha dam pame tha don atum. Oh. Neta, nekai along Khristan pupu nari. Khristan alun ta lun alang lahu. Arnam nephan nemek nepi, Arnam aphan kelang iji. Arnam nephan nekeng nepi, kardom amei kedun iji. Arnam nephan nede nepi, ahok alam ningje iji. Arnam nephan neno nepi, Arnam alam karju iji. Khristan dun nagi ulit kali ta Khristan dun dun nai mate ha. Dei, chok, chok kita, nangtum ta arju dun ha. Dei, langkha. Kardom.